isugod maingon daw sa tanan. Kung sa kani nga mo nakit-an diri sa dagat nga naanod sa baybay nga mura siya og bato. Bato gyud. O mura siya og bato pero gaan. O mura siya og ganang nanga tagak gikan sa kalawakan ba. Base ni og suunog mahalon ni nga bato. No? Kay karon pa ko kakitaan ni. Karon pa may kakita mo nang among gitigom. No? Basig na nakaila inig suon. Salamat sa inyong pagtanaw. PM lang. Base ni mahalon ni nga bato. Mahalon ni siya. Bato sila nga. Di ba ka ni mahalon ni nga kanang butang? Nga na butang dana, butang ako ra ilabay na. Salamat sa inyong pagtanaw iso. Isa yung nakapaluan ni. Salamat sa pagtanaw. Pantay mo Sa sa inyong inyong pag sulting kung sa niyang klase.